15 nong Mahamaya constituency keparlo Mahamaya polling station angkang dak Mahamaya LP school asai hem along nimsopi mar atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akehai alangli election pardet pen thang api pi pajirmo avelang pu ateng pen. Kardom, nelitum ladak Mahamaya polling station keparlo pen SOB arong polling station pen pini nelitum nimarlitum aphan kachinghon pen blouse chepapak sitame nelitum longlo lapen kadokave ta dak aning arong ponlo, anuttin sitame lason non kevangji ta ansose si nimarlitum anta nangcherap nangchetodunpo. LP school along sar aning kangsam pen choi pakpak seta dak mohila atum aphan nangpajirlo, ining kangsamlo, ili ke la-an soselo mo sar aphan kepahaiji aphan nelitum la-an soselo, ining nelitum chepaduk nangpo, sar aphan pahai vek nangpo. Mohila atum aning kangsam penlo, la-an sose nelitum sar aphan pahai nangpo, la-an sose nelitum aphan sar nelitum aphan nangrap pon helak, keduk kelang aphan lang ponpo. La-an si nelitum ining kangsamlo. Non abangke choi pakpak ipi kepajir pon. Abangke choro parpiklo alangli lapuson nimarli atum aphan puson kematha thek lake keme parpik alamlo lapen nimarli atum along sitame pamo pen a-report enlo, alanglitum sitame kevangji apor sitame ansose si cherapdun pemepo lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akehai sitame non alanglitum aphan lapuson choi chot pu lapu kalilo, kevangji apor ahut prekjek prekjek ason sitame prekjek prekjek akesung kepholong sitame labangso arong arat mate labangso animarli atum along cherap chetodunpo pusi ning kethe dolo. Lasi jasemet pet lapuson kematha thek apot akero pi parpiklo, pini lapu-an amohila atum pen kachetong lapen anuttin aphan sitame alangli kapingkhat ateng pen alangli choi sitame pajir pon thek apot alangliphan suri suri akero pi pensi neli lamthe abangke ri theklo. 15 nong Mahamaya constituency keparlo Mahamaya polling station angkang dak Mahamaya LP school asai hem along nimsopi mar atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akehai alangli election pardet pen thang api pi pajirmo avelang pu ateng pen. Kardom, nelitum ladak Mahamaya polling station keparlo pen SOB arong polling station pen pini nelitum nimarlitum aphan kachinghon pen blouse chepapak sitame nelitum longlo lapen kadokave ta dak aning arong ponlo, anuttin sitame lason non kevangji ta ansose si nimarlitum anta nangcherap nangchetodunpo. LP school along sar aning kangsam pen choi pakpak seta dak mohila atum aphan nangpajirlo, ining kangsamlo, ili ke la-an soselo mo sar aphan kepahaiji aphan nelitum la-an soselo, ining nelitum chepaduk nangpo, sar aphan pahai vek nangpo. Mohila atum aning kangsam penlo, la-an sose nelitum sar aphan pahai nangpo, la-an sose nelitum aphan sar nelitum aphan nangrap pon helak, keduk kelang aphan lang ponpo. La-an si nelitum ining kangsamlo. Non abangke choi pakpak ipi kepajir pon. Abangke choro parpiklo alangli lapuson nimarli atum aphan puson kematha thek lake keme parpik alamlo lapen nimarli atum along sitame pamo pen a-report enlo, alanglitum sitame kevangji apor sitame ansose si cherapdun pemepo lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akehai sitame non alanglitum aphan lapuson choi chot pu lapu kalilo, kevangji apor ahut prekjek prekjek ason sitame prekjek prekjek akesung kepholong sitame labangso arong arat mate labangso animarli atum along cherap chetodunpo pusi ning kethe dolo. Lasi jasemet pet lapuson kematha thek apot akero pi parpiklo, pini lapu-an amohila atum pen kachetong lapen anuttin aphan sitame alangli kapingkhat ateng pen alangli choi sitame pajir pon thek apot alangliphan suri suri akero pi pensi neli lamthe abangke ri theklo.